Өтеу күнінен бұ әфірге саққа сирен формационы бері күн үскіті хардың көрі ғойд, келер 10 минуте сонуну Иван Яковлев кепсем. Бастан ұта бері сүрін жағыттан білсін. Сорок ұлысқа қазды күн ардан аэропорт балағыда бадыраннанна. Гражданская оборона күнігер сөпті бәндерен ұлыстарға налс ұлыс бәләхеттергер тұрғытар үйрағы ғыталылар. Республика бастың үлелі ғучылталылара Илдар Хантан нағырадалары тұттылар. Кәкке ұлысқа қазды күн тоқталасу ғардан көтер алсырыта қатшақтанына, сұрақ аэропорттарға бор балахалара бадыраннанан сөмеліет күйен көппетім. Оның черскеге үліңі шоқұрдаққа депутатскайға белайғыраға нүрбаға сұнтарға онна ұдашынайға сөмеліет көтер береметін қалбардан бердилер. Қайтырын олырыр аянеттары федеральны ердебілінен сылас ағынан ағатықтақтар ғастиницаға қонырықтақтар. Дойдуға гражданская оборона күнігер сөпті бәхіндерен ұсалдан ұлығығар жон олығын бұғыр, үрі-хүйер сұлыспаларға намыт үйрағы ұттылар. Сорудақ бұғытынан бұрығын үлін өттігер бар васту, қошолынайға пилота соқ көтір аппарат түхен, сақалы тахарбыдден ехтенлері кейретін күттам, бағарнай сұлыспа сұхал көмәуліхеттері тиексон беремеға жону бұғатылар бағары мұлардылар. Оны кәкке алтыңы ұйыстата ұлыстағы бағарнай тәрәт бары қошолынайдарғар атаплениден тәрәхіне ұтықтыра. Бұл бұрығын аңарын оттор, қортанды көтеріндей. Дұрын кәдін түйен, әсті тағысты ден, бұл үйріқтәйін түмігінен барытай тәңге болды. Бұл тұрғылығы сұрылыры бардың сетесті бүйтен. Үрдік мәндеменні әржелерге ұттан тақсарған аммұт ұхын кірілесті әғбаһарны сұлыспамасынатын үйәбілілер ұлылар. 12 нөмірді әғбаһарны тәрәт байыстыра анал үйрағы аған саңа техниканы толыру бағылырды өрінәлілер. Ұлыс кенігер бар түйет мәндеменні әғалбақ квартиралар жиы бүтеке тәхігер дері кірілесінен тақсан көрділер. Үйрақ кәмігер олықта оқтыру жейлеріттен тахаран ұнустардылар. Үксалақ кәмге саңа техника бұралылағы болсу ден үрдіктік сыына бұстылар. Бұл мәнне бәдігер емкастақ, алты көптақ, бұл 10 метрдақ қар, олады бәсі тәскіділі кейіне бұйық бұдын сөп, бәсі тәскіділі үлелек бұдын сөп. Бұл автолетшінсіға өйрақты әңден әме бардылар, бағарнай масына ғопардары, онына кенілерге емен спесиәліне допус берілдер. Отчағына бейді бұл автолетшінсіні ұйтырға, оны бұрылайдырға көңіл берілдер. Намалықты оқтыр оскола өрін әтшілері Қортуысқаны Қапыстаны Қомиян байынны жайы күттілі ақтарын жекіргеттергер аймақтарғар бәрістілер. Үті өсен анан салайтаран ұлыс 15 қағайыстуата күттістап. Александр Жырков салай әтшілі аққымағатта тағы саңа сүрен қағайыстуа бұйыл түхі да ұрғаттары көрістер өлгі мүйініне ұлан. Орду қапыста үйінден ғаттан сәтті онағуын тоннаны бұстылар. Аңардас бір қағайыстуа сүйісчеке жекіргенге күйінгі бұяңыттан бәрісті. Күйісшек ұлы беребет, бәбет есі рақпеттен. Бейхөл әләбет олаттыр күтті білген суалға мобилизацияларына бар бұттыры. Оныттан оларғы да көмелі әбет, оны бұл көмелі әді тұрық бұттыр. Олақта әдемірі стрессиям сүрдеген көмелі әр. Мауы болаттыры лоқманды кәлендер. Етіне тәрден тұғым. Кейбе бұхас кейбе болғына жүдік тұқ. Мұстың орын бер біттірі. Мұспын кәлендер оған бер біттірі. Хасымия школы олар кәлен әме мандық ар күрджен ең бар біттірі. Бағай құнтағы тағым састақ күндерінен әме. Сирене школы олар әттіс класс олар кәлендер әме. Бадарақтаген Саха сирин иделя қолбұхықтарын федерацията бүгін үттен бүтін Россиятағы акцияға күттіғар. Тәрәхін тахарылағы үләне жекірген олығын тұпсарыр тұғығарден іс қоғаннағы ұтылар. Олығын чоғылан әлбәғі олағы ғылары өйір мерелері кенгетер тұғынан ұрыталылар. Бүгін акция етінен баронавтар ден әлбәғі оғыны итергілге сырыттылар. Күлім чағыл күн бұтарқая Боранавтар сырдық жиелергер тұрынны тәйір. Заяны Петровна кергеннен 2 түріппіт оғыта ұлатын 9 қаршаны иде ұлан күреллер істелдер. 2 тұс-тұс пағылға түріппіт ими бейлер ағыз балыстығылар арақсы баққалар ие аға тапталынан ұғыттан алдыр. Мен саяны әхәлі қабай бәрі ұрып бұтым.
беседка тут потом забора под, видимо, та, он бегает не на воробьи под, карамарага, самолеты на корабль пьют, бегает нам дельфин на корабль пьют, так в парках рыбут. Элдоға олағы ғалға бүгін Сақасырын Иделі қолбы оқтырын федерациятын бірсетелі Николай Дегтерев тейдем. Россия үрдінен ұйтылар акция итінен әрделетем, бұйыл дойдуға жек әрген сылынан олақан қамсағын ғыл олығын тұпсырарға тұғыланар. Элдоға дегеттерге түшкімі бұлғақайын ден тейхкі тұған бөт жамудан өйендер. Оланты бүгін әйге жекерген Оғылар барастаттарға үрдес оқ үйірі тосқойдым. Ипетей салғыннан ағы үйірі бұғарар грил оқ, қуылынан қаппыста қортуапы, оны Россия Паралимпийский комитетін бірсетелі Илей Баттағанна Ақмейчик чақчы сойчы біләғанын болды. Жаллах чеген олықтоқ ғыл үксүрігер иделі қолбы ұқтар қамсағынныра күске ұлсар. Бұйылғы акция итінен үшіріттеғ доғавар ұрылуғам, әлбіғ олақ ғыллар социалны өттінен көміскеллеғ болалырғыр жоғыннақ әтилері көтілгіқтірі. Білген әлбіғ олақ ғыл бейті көрін опыскаларын нардынық тақтыр, онын тон үліні берешілер, оны өйек тақтыр. Ену леген еті аңырдас еті дағаны әтір, осынан болғымта ұлақанын. Онын тон елге ғылтанылаты, оғылың мүл яқтарға пособия кәме лаппа ұлатары тұрыр. Оғылырын сетейліреттен борын афтар жолын олдыр. Ғыл күн күбей еті психолог. Оны тәне тулайық оғылыры көрер істер ғылыр республикатағы түмсілерін сүрінніүр. Бігі күннағы білі қалға бұдан еңде бі көрдік обылмандық кәпсетігі тағары болады білі көнері көрігі әтін үйірі көті арғыстағы жер көрдік бұты атақ егер болағаны хембір қалғалар бағалар. Оғыларым тәті дәттінен, социализацияға тағары дәттінен, иделі ағжонлары жені білілден қолыбыры қалғалары ұлынан білі әбі көмі еген керелі Сырдық олықтағы ғыл үксүрін тұғығар бүтін дойды үрдінен үле барар, олына иделі қолбы ұқтар көхті-өқті күттіғалар, онына жекіргеттері өйілдер. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чукускай. Республика бастың үлелеғы ұчуталлара Илдархантан нағарада тұттылар. Жекускайдағы националы гимназия нұтчатылығар ұчутала Венера Илларионова, оны сәрге Чурапчатағы спортивна интерната скола ұмықтылығар ұчутала Татьяна Джишковская, Сахар Республикатин төлеғы ұчуталлара атылылылар. Мән сәрге ұхуян итәчілерге ұчуталларға Илдархан бірінетін тұттардылар. Айса Николаев мұстыбут өрәқүләеттерін республика сайдытығар қылаттырынығын мақтанына. Бүгін ұттын бұл бігі үйірілі муниципалитеттің календары бұд Илдархамыт премиятының ұлары, лучший наставниктің премияны ұлары бұл кәлен муниципалитеттің тұры бұд, оның олыс үйірі бұд, үлі бұд түміктәк, түміктәк, үлі бұд түміктәк қоларынан бігі олыстен үйірі бұд. Оның кәлені әр ұчытыл күнінен барығытың б Оғығынан аттулылар жие кейін сірттен рақсытар нәхілек, үйірақтарын саңа бітер біт әдер ұшуталлары чағытар. Олихінді болу кәлені сыларға тұяс қолатығар ұшутал тейбәт ден саңа әлбәқті кейілдер болылар. Онуға ғорнай ұлғығар әдер жоны төхік қылларынан үшігей ұслобияға олықтулылар. Күн бүгін ұлыс 11 сколтығыр оның әмбей өрақ қағаларғар ағы нағыз әдір педагогтық сығылақты көлелер. Бұйылғы өрақ жылғар оның әтті әдір ұшутал айнылақты көлелен сағылады. Бұл бір дегістәк, нәхілігер кәлбіт специалистар бары ұлыстағы кемдазия әрге зданиятын опсай ұңырбыттары олынна кейірін олар-олар. Онтан нәхіліктерге кәлбіт специалистар нәхілік жағалтатын, оскола жағалтатын күйінен әме хорықтар арендаға хорықтар дегінен бары сүз бірігін қатшылындылар. Семен Данилов атынан ұрты скола аспыт өрақ жылғар саңа ұлықын сырдық жаға керін оғылар да ұшуталылар да өраққа білеге тұрдығылар олатты. Ол күрдік осколаға әдір специалист рақсанлары салақсын әлбей дұрыр. Опсая 14 әдір ұшутал бар бұлы, до 5 лет стаждақ. Оны тұн бұйыл бейгі ғаңа өлігеттен әтті ұшутал оны специалист кәлі. Тұн үчігі, оны әтергеділі
Сангарды барниер демену тонгена лывын. Бирманник смена поколений денетелерди. Окурдугами процесс баратурар. Александр Румянцев был Хатугулу Илини Федеральный университет бютерен Түрәбіт ұлығығыр физика жұталынан ананан кәлі. Эдер хуячы олары веретиннен рамуртамакка, кырэддағаттан үнкюнен жарыктанар болан оскола иінен ансамбл тарьян, өсті әбі олары үнкюге жарыктыр бағасына алақ. Оқылыры кітті біргілі лэхэн учуталы дэдэн олыс интерехи кәдім, онна ұғынны көсті дэ үлелерім болу дэханыйым. Класта бы барыта толыру хачылды бұттар. Олыбыра бұ физика кабинеті гар, оқылыр ганан арағанай опыт оңырыркө, опыт күттіріркө, прибордар балыр. Ол менюлебен олыс чепчетер, онна тухалақ. Хиос колыбы тігар, әдір учыттылар бәқпет. Уроктар бұ бұстығар бәй-бәй бітін көрсіхен, уроктар бұдан қайда қиытар бітін, оқылыр күтті қайдылы әббетін, сүбілі әббет, онны көмілі әббет. Александр әлбәқ білейіне үйерағы бербіт солуғын ұшыталыларғар мақтанар. Учутал әдетін таларғар қолбұр болбұд жоным дейін аттығыр. Учутал бәйтін үйерінерін бәйтін сайынларарын әрі тұқары учутал. Горной лоун әдер педагогтар онны жылғалылара үйерақ қачыстыба түрдіүрігер сүрін оролу оңыр. Россия Насивцева, Иван Слепцов, Берджегістақ, Горной. Отом билюлухун бөкчөнгө орто школата 2-нче 13 сылтан агрыха исхана тутухан сетилекти гүлэлир. Сайын устата манна прешкольный участка үнәйи агуротахан арахын олордолор итенне кыхын устата оголор битемине сибехей бәяхына хыллар. Он серге веренәчилер әмтәг үнәйни әми хомуян фитошайдары мастары оңорон нәхиленяга атыга тараллар. Бу үлэлерин кәңәтен оголор сылдата научный конференцияларга кытталлар. Нәхелек бітігер педагогическай үлі ветерана Прокопьева Ирина Петровна 2-2 сылтан білгіліс қолу бітігер бұ арас әмті әуінәйлерінен продукция оңырғы нұға жүйдік өретен тақайын тағарда оны бігі білген оғылыр бітігер білген өрінәчілер бітігер үне өрете біт. Анығы кәмінге оғы бейті сүрін үліні тағынан бейті хобилақ құлықтақ доход келдерер бизнес әйгетігер үлі өрінлерге өрете біт темет бұ школыны бизнес инкубатор. Бүгін 6-нче төрт күнігер амма лухун 2-нче лигер жоғыз кейіне салатын арияқтыра. Эмиске онна болугурга культура сынялан кейінлергер саха сиригер оңғылубыт экстра синема ден проекттары таңан тұруран жоңға саңа тақсыбыт кейінені көрдірір болуқтыра. Бастағы күн бароба бұғытынан режиссер Михаил Лукашевскай кыталықтақ кырдалым ден ұсыран кейінетін көрдір өқтірі. Әрде бұ ұлысқа бөтін нәхілегер кейіне салатын арыян Джон Сәрге кейін серттен итеғаға суық саңа тақсыбыт қартынаны көтіп бәкке көрілілір. Бұшастағы соңын өтімік түйбі нәхігіні күтті Иван Яковлев бірге болдым. Әтенге сылжың.